Méh is anam dom is as cúnta íomhála dom, agus is bralam a bheith ag fúáil agus ag gúnadóireacht. Is bralam a chéad mar is go practicúla é, tám ábalta rudaí a dhéanamh ó sean rudaí, tám ábalta rud a athrú nó a dheisú dom féin nó do dhaoine eile. Is dóilm gur scéal síocháanta é is gníomhaíocht dheas é a dhéanamh tar éis lá fhada. Fiúch mé suas an scéal féin, nuair a thuig mé gur hatan an scéal lom, chuaigh mé go dtí an bean in éideann deireadh, agus bhain si níos mó dom faoin gcéird. Tar éis sin thosaigh mé ag freastal ar rangan na fuala. Oibrim ar tionscal ó mhóra inis is a rís. Bhí mé gcónaí ag déanamh tionscal bheoga. An nuair thosaigh mé ag déanamh máscanna. Cát mé níos mó ná 10 nuair a cloig gach lá ag déanamh máscanna. Bhí mé anna gnóthach. Is banal tar éime bháim, agus dhéal mé na máscanna lena chomhlaachtaithe, agus dhéal mé na máscanna i siopa áitiúil in éideann deireadh. Tógann sé 15 nóiméad chun másc amháin a dhéanamh. Is rud úsáideach é mar bíam ábalta rudaí a dheisú nó a athrú. Uaireanta thugann mo hisismóirí airgid dom chun fabric a cheannach. Seachas sin díalam mo mhascanna de airgid agus déanam athrú a chéadaí de airgid freisin. Ba bhrealam leanachtar aghaidh leis an gcéird seo sa todhchaí. Ba bhrealam gúnadóireacht nó éonpos cruthathach a déanamh. De chásnach maith mé ag obair san achar seo, ba bhrealam an obair taitneamhach seo a cumad mar cábhaimsere. Is mé sé méamh agus cruthaíonn.